Adanê ne em diçin sinava. Maşallah. Sin xêrê bî, xêr û selamet, qezasız belasız. Ji we razî be, rehma Xwedê dê bavê we be. Di Ramazana hada û sınav çi dikim ya? Hocam. Kan çav. Tu sınav kî ji ber der pê wan nabibe. Ne li Remezanê der ne li. Hocam. Ne wele nabêjin, ne xema xwe ye. Seyda, Seyda. Belê ew wayê xêrê be. Em dest pê Hesen can vekirî ye. Seyda min qeydê dest pê kir. E tamam. Ê sahîfa wî jî veke û sahîfê pê re teqîb bike. Tamam. Wisa ku Seyda ku derê xwend ew wisa teqîb ke heta paşî û paşê qeyd ke. Tamam. Haydê Allah. Seyda kerem ke ya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمت إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Dersa me yê îro ji Sûreyê Necm ji ayetên pêşî ji ayeta yekî heta hijdeha em ê di meala wê bixwînin. Lê belê dersa me yê îro bes wen necmî îda hewa. Em ê bikar bin înşallah ji keşafê vê ayeta pêşî tenê bikar bin me'ne bikin î wext têrê nekê. Tefsîra Keşaf rûpela 67 îro 14 çar 2023 îro 23 Remezanê ji sala 1444. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. سورة نجم سورة 53 ترتيب مصحفة المصحف ده ي 53 ترتيب ده سورة نجم معلوم لمكة داكتيا شستو آياتا شستو آياتا هنكا قلت 63 اللي بلي مشهور 62 بلي. والنجم إذا هوى صند به بستيري دمادشي آبا. والنجم القرى بمعنى أو نجم مطلق ستيرة. والنجم إذا هوى لمعنى مشهور أو نجم نجمكي معينة. إمي سرفش ما ضل صاحبكم وما غوى هبالي ومحمد صلى الله عليه وسلم جريا راس در نكتيا ما ضل نما در نكتيا جريا راس وما غوى وباطلي جي باوري نانيا بتشتكي باطل جي باور نكريا وما ينطق عن الهوى أو جم خوشي يعني بيكو جنت الخوازي أخوة نما الإنسان كيف أخوة أما تشوى بخوازي نابيذي بلكي إن هو وإلا وحي يوحى أو بيباوي خبرداناوي قوتناوي كلامي ويتشيا أو أو بيباندناوي هر وحيا وحيا الجم خدايا الجم الله تعالى. علمه شديد القوى فرشتاكي معلوم دبيد ده دبان حتى تفسير باحش ده آيات ده بر اختلاف هنا بالخصوص المسألة ضمير هذا مسألة لسر ضميرها ولسر أوصافها. شاو كنت أوصاف تبيجي أوصف وصف پیغمبر معنى كتير كبير، تبي أوصف وصف جبريل معنى كتير كبير، تبي أوصف وصف خدايا معنى كتير كبير. تضمير مثلا تبي علمه كنت علمه نوا پیغمبر هين كريه شديد القوى، كنت أوصف شديد القوى تخص وصف خدا أو تبي تشتكي نوا قال كنت جو شديد القوى وكي كما معنى كريد ورجرا خدا قلت شيء قلت فرشته كي هذا دجوار هذا دجوار. Ew ê ku hêza wî zêd pir e, ew fêr kiriye. Ev mane xweştir tê ji me re. Yanî ellemehu wî hîn kiriye, wî wehyî. Malûm çaxê ku wehy dihat, li gel wê jî Cibrîl aleyhisselam pêxember hîn dikir. Şedîdul quwa, çi ev zû mirretin festewa, ev ti wesfê Cibrîl in. Ew e. Ve huwe bil ufuqul a'la, summe dena fetedella, fekane qabe qewseyn ew edna. Yanî munasib ew e ku em demîrê em ew wî wesfî bêxin wesfê Cibrîl û ew demîra we huwe jî ku rajê bal Cibraîl aleyhisselam bê. Lê wekî me gotî ku hin tefsîra mêzênin pir pir îxtilaf di vê diba de heye, zêde zêde ye. Zû ellemehu şedîdul quwa zû mirretin festewa. Ew zû mirre yanî xwedî quwetekî çawa ye? Bê kêmasî ye. Îca festewa ew Cibraîl aleyhisselam çawa istewa? Yanî ew di kirasê ferişteyê de rawestiya. Yanî malûm du cara Pêxember aleyhisselam Cibraîl aleyhisselam ser halê wî heqîqî dîtiye. Hinekî festewa yanî festewa ala suretihil heqîqiyetî û suretê melaîketîtiyê ye. Ve huwe bil kengê jî ev istewa ve huwe bil ufuqil a'la di haletê ku ew Cibraîl aleyhisselam ew ferişte li li di ufuqa di wê asoya di wê di wê mekanê el a'la bilind e di wê asoya bilind e. Summe dena fetedella, Paşê ew melaîket, ew Cibraîl, nêzî pêxember bû, vêca hin bi hin berjêr bû. Dena, dena nêzîk bû, fetedella berjêr, berjêr bû. Fekane, hat haletekî ku çiqas nêzîk bû, kane qabe qewseynî ew edna, yanî ew nêzî, yanî bi qasî ku du kevana. Qabe qewseynî, bi qasê miqdara, miqdara du, du ke, miqdarê du kevanan yan jî hê jî hê jê kêmtir. Yanî ew edna nêzîkê Pêxember aleyhisselam bû. Piştî ku nêzîk bû çi kir? A, Fe ewha îla ebdihî ma ewha. Fe ewha kî li gora vê manê? Dîsa em dibêjin fe ewha Cibrîlu îla ebdillahî ma ewha. Malûm di vê de jî di wek lefzê ewhayê de hûn mêzênin, hûn ê mêzên çiqas ferq dikeve dema yanî de. Ku te got ewha, ewhallahu tiştek e. Wî jî xê lazim e ebdihî di damêrê racê bal ewhallahu îla ebdihî yanî ebdihî, ebdê, ebdê xwe. Lê ku te got fe ewha Cibrîlu ê tu nikarî bêjî îla ebdihî ebdê xwe, tu bêjî îla ebdillahî. Ne wek îla ebdillahî. Belê. Feewha, vêca wî, wî, wehy da bendeyê xwe da. Wî, yanî wî, wî melaîketî, ew ferîşte, ew Cibraîl, wehy da, da kê? Da bendeyê xwe da, bi da ebdê xwe da, ewa ku jê re wehy kirî. Îca ewha, ew tişta ku jê re wehy kirî. Ewha, ewhahu ma ewha, yanî ewha şey'en kebîren, ewha şey'en azîmen, ewha şey'en ku la la yu'refu kuluhu, yanî evqas mezin e. Belê piştre ma kezebel fuadu ma ra'a, ma kezebel fuadu ma ra'a, yanî dilê wî ya ku çavê wî dîtî derew dernexistiye, yanî dilê wî ew tişta ku yanî tesdîq kiriye tişta ku dîtî, yanî dilê wî û çavê wî evqas bi hev re munasib bûn ku malûm tê carna mo tiştekî dibînê mo bawer nake ne we yanî çavê mo dibînê lê qelbê mo pê bawerî nayînê. Ew vê dibêje dibê ma kezebel fuadu ma raa yanî fuad tekzîba wî tiştê ku dîtî nekir. Dilê wî ya ku çavê wî dîtî derew dernexistiye. Efetumarunehu ala ma yera ma ma li ser ya ku em bên şeva Îsraê ne ev munasebet ew e ku em bêjin ew tiştê ku di Îsraê de dît û pêxember ji qewmê xwe re got û îman pê nanîn û li hember têkoşînê kirin, hember mucadele kirin behsa wê dike. Ma li ser ya ku şeva Îsraê wî dîtî, pêxember sallam dîtî, vê ca hûn ê pê re tê bikoşin û mucadela wî bikin û tekzîba wî bikin. Weleqed ev car ev careke ne ev careke ku ra'ahu ala ala ra'a Cibrîl ala suretihil heqîqîye ce weleqed ra'ahu nezleten uxra yanî weleqed ra'ahu ala suretihil heqîqîyetî. Nezleten uxra, malûm nezle bi mana çi? Bi mana merreten uxra, yanî sond bê careke di jî Pêxember aleyhisselam Cibraîl li ser haletê xwe yê melaîketîtî dîtibû. Li ku? Inde Sidretil Munteha, li cem Sidretil Muntehayê. Malûm Sidretil Munteha ew jî navê cîkî ye, navê cîkî ye. Sidra en Munteha yê yê ku em bên jê bilindtir nayê dîtin yan jî pêxember negihîştiye jê cîkî bilindtir yan jî meleket naçin cîkî jê dê bilindtir ji bo wê navê wê bûye Sidretil Munteha. Îca indeha Cennetul Me'wa Cennetul Me'wa jî li cem wê ye. Indeha Cennetul Me'wa Iz yagşe sidrete ma yagşa Îca wî dît jî, raahu jî, dema ku yagşe sidrete ma yagşa yanî ne ku Cibraîl tenê mezin e, ne Quran tenê mezin e, ne ev ezemeta Xwedê Teala bi ezemeta dibêje, dibê pêxemberê min ezîm e û dibê Qurana ku min jê re şandî ezîm e, dibê ew melaîketê, ew Cibraîlê ku Quran jê re biriye ew ew jî ezîm e û îca li Sidretul Munteha ezemeta wê dibêje. Û îca dibê li cemê meznahiyekî dinê ku dere ser meznahiya Xweda dike Cennetul Mewa heye û îca ji vê zehftir jî Yexşe sidrete ma yexşa, Yexşe sidrete ma yexşa yanî wê dema ku di wê dema ku Sidretul Muntehayê nixumandibû, Yexşe sidrete Sidretul Muntehayê nixumandibû ya wê nixumandî. Dît em di kurmancî de dibêjin wela tişta ku kirî kir. Tişta ku yanî tişta ku dîtî dît yanî bi vê manê yanî ew ew îbhamiyet ji bo tazîmê ye. Ya yexşe sidraka çi? Tiştê ku yexşa yanî tiştekî wisa ezîm e ku nayê teswîrkirin. Digel vê jî dîsa ev jî ezameta pêxemberê dîsa dewam bike dibê ma zaxel beser we ma taxa dibê hebîbê min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ma zaxe beseruhu we ma taxa ne we Çavê wî rast û çep meyl neda, netirsiya, nekete heyecanê, teqa û quweta wî zêde bû, tehemula wî zêde bû û ji ya ku dûwîtî jî ew çavê wî derbazê tiştekî nebû, wisa tam bi wekî qasê layiqê pêxemberê Xuda, layiqê en en mezinên pêxemberê Xuda ku layiqê wî ye, ev hereket kir, Ma zaxel beseru we ma texa, ma zaxe beseruhu, yanî çavê wî rast û çep meyl nedan, Û ya ku dîtî jî jê derbas nebû, wema taxa. Leqed ra'a qesemen yanî qesemen Xwedê Teala dîsa qesemekî dîtînê dibe, leqed ra'a min ayatî rabbihil kubra qesema pêşî me got wen necmî îca qesema dijî ku bê çi leqed ra'a wen necm yanî efwen yanî cewaba qesem melûm yanî wen necmî îza hewa Gerçî cewaba wê me dabû ne we ma dalla sahibukum cewaba qesemê ye. Uqsimu bin necmi iza hewa ma dalla sahibukum ji bo wê min kare bêje ev qesemekî din ye jî yanî wellahî leqed raa min ayati rabbihil kubra qesem bê ku sond bê ku wî hin ji nîşanên Xwedayê xwe yên herî mezin yê pir mezin dîtin. Wennecmî îza hewa, me got hewa mana meyla bal xer bi xurûbê ve. Ma dalla sahibukum ma xewa, ew xawî me gotibû çi ye mana wê? Men ya'riful haqqa yanî men men ya'teqidu sihhatal batil ew bi wê maneyê tarîf dikin. Û zûmîrretin me got xwedî quwetekî zêde yan jî xweyî xulqiyetekî xweşik. Istewa me got bi mana ew Îstîqameta li ser sûretê xwe yê heqîqî, tedella me got ber bi jêr ve hatine, tumarûnehu me got yanî tukezzîbûnehu, nezleten uxra yanî me got merreten uxra. Belê, ev xulasa wê mane kir, em ê derbazê Keşşafê bin. Sûretu en-Necmi mekkiyetun ihda we sittûne Weqîle sintanî we sittûne ayeten. Malûm ev tabîra weqîle sintanî we sittûne ayeten me derbas kir, berê jî alim ser vê dibêjin, hûn wekî ku cenabê we jî hûn dizanin, hunake te'dad sittetu te'dad ne wisa şeş jimartin hene yanî di jimartina ayeta de şeş heye ne el mekkiyû el medeniyûl ewwel el medeniyû sanî el şamiyû el himsiyû Wila ev tên bîra min. Yanî şeş heb jimartin hene di vê de de. Şeş heb jimartin. Îca çaxê ku bê gotin îhda we sittûne, sittanî we sittûne. Neyî şaş neyê fêhmê wala yanê li gora hinka 61 e li gora 62 ye nexwe ayetekê kêm yan zêde. Allahu alem kes wisa fêhm nake. Ne ku fêhm hewce nake ku bijê lê dîsa jî tembîh baş e em bizanbin ev jimartin ferq dike. Yanê mesela ê meşhûr e Qul huwallahu ehad ayetek e. Allahu samed ayetek e. Di rîwayeta me de, di qîraeta me de, di qîraeta Hafsa de lem yelid we lem yuled yek e. Ne we, we lem yekun lehu kufuwen ehad çar e. Ema di zehfê wayê dî de jî lem yelid ayetekî bi serê xwe ye, we lem yuled ayetekî bi serê xwe ye. Ha ev mesela jimartinê ferq dike. Ne ku haşa herfekî kêm yan zêde heye yanî kelîmekî kêm yan zêde heye, ne ew tune ye. Ji bo wê ew tedada ayet yanî ayetekî kêm ayetekî zêde tune. Belkî di jimartinê de ferq heye. Mesela hin hinek alima belkî yanî hinek qiraata de wen necmi îda hewa ma dalla sahibû ma gawa tev ser hev xwendine û hînî weqf kirine û hinka de jî gotiye wen necmi îda hewa weqf kiriye û ma dalla sahibû ma gawa weqf kiriye. Belê. En necmu es-sureyya stêrekî mueyen e we huwe ismun galibun leha malum summiye bil gelebe ne we lewre di eslê lefzê necmunê de ismun li kulli li kulli necmin lê ku em bêjin mirad pê sureyya ye ew bûye elemun bil gelebe qale yek ji ereba gotiye çi gotiye îda tala'a necmu îşaen yê pê çaxê ku ew necm ew sureyya êvarî ku we dît derket Yanî derdikeve ibtaxa raî kîsaen. Yanî mana wî çi? Mana wî ev e germî xilas, ev e payîz xilas, ev e dest zivistanê tê kirin. Ibtaxa raî kîsaen. Yanî şivan îca yê li xwe ew bibe, yê tiştekî ji xwe re peyda bike ji bo ku xwe hefza xwe ji sermayê bike. Demekê germî xilas dibe û dest bi sermayê tê kirin. Bi wê manê tê gotin. Belê. Yanî ev jî wekî bê elemetekî li ba ereba elemetekî xilasbûna havînê û germiyê. We necmî me got murad pê Sureyya ye ew cinsun nucûmî yan jî em bêjin necmûn û urîde bîha en nucûm. Ê dibê ka çê dibê ku em necmûn û bêjin û murad pê temamê nucûman bê dibê erê dibê şairî gotiye febadet teuddu necme fî mustehîretin yanî asbahat ew batet yanî geriya Teuddu necme dijmart stêrê stêr stêrga. Lewra tu nikayî bêjî stêrê dijmart. Stêr tenê yek tenê çima bêjim bê xwe yek e. Lê çawa te got teuddu necme mirad bê nucûm bê stêrkan dijmart fî mustehîretin di wê beroşekî de ku serî'in bi eydil akilîne cumûduha ew destê yê ku dixwe de ew rûnê wî zû diqerisê. Dicemide yan diqerisê ziwa hişk dibe. Eve di vê de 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 îstişhada me li ser teuddu necme ye mana murad pê yurîdu en-nucûme. Belê. Îza hewa wen-necmî îza hewa yanî îza xerebe ku çû ava yan jî ew intesere belawela bê roja yewmel qiyametê. Ew yan jî murad em ê bêjin necm kîjan necm e? Lewre li gora wê em ê hewa jî mane bikin. Eger bêjin en necmu lezî yurcemu bîhî têk malûm ew tê êvara mûdmêzênê ku wisa hinek stêrk dadikeve ne we hûn wisa tên xwarê. Ha îca ew ew ne ew ê ku pê rejma şeytan tên kirin ne we tê hedîsê de tê beyankirin ew agirê ku melayîket li şeytana dixin ji bo ku îstîraq û sem'î nekin, ha ew en-necmu lezî yurcemu bîhî ê ku wisa bê em ê mane çawa bikin çaxê mane hewa dibê îza hewa yanî îza inqedda yanî ku wisa hicûmê şeytan pê kirin. Ew en-necmi min nucûm Quran yan jî wen-necmi îza hewa yanî wel-Quranî îza nezele. Ne we wel-Quranî îza nezele. Wî çaxê hewa dibê mana çi? Mana nuzûlê. Lewra necm wekî ku em zanin ku dibê qed nezele muneccemen fî ektere min îşrîne senete ne we? Yanî Quran muneccem yanî parçe parçe nazil bûye di 23 sala de. Ê nexwe ew bû bû çi? Bû we necmî yanî ew qir qit'ekî ji Quranê, qismekî ji Quranê wekî dibê uşurekî ji Quranê min nucûmul Quranî wî çaxê mana îza hewa dibê çi? Dibê îza hewa yanî ey îza nezele. Malûm cîkî dijî derbas bê di Quranê de tê we Sûre Er-Rehman e ne? Er-Rehman ellemel Quran xeleqel însan ellemel beyan En-necm weş-şecer ne? Lê çi derbas dibê? En-necm weş-şecer û mêzênin mufessir eglebê mufessira dibê en-necm û en-nebatu. Yanî en-nebatu yê biçûçik û eş-şeceru yê xwedî ra û xwedî weke mid mezin yanî yê gir yanî. Îca eger bi wê manê bê îza ku em bêjin wen-necmî yanî uqsimu bin-nebat-s-saxîrî wê çaxê tê bêjî îza hewa yanî îza seqete alel-erdî îza seqete alel-erdî. Em vê jî bixwînin, Wa an Urwete bni Zubeyri enne Utbete bne Ebî Lehebin malûm we mêzan dibê Seyda Tîbî jî yê di jî tev jî li ser vê meselê disekinin dibê Utbe nîne evê ku hatiye serê wî yan Uteybe ye yan Leheb e navê çunkî Utbe musliman bûye yanî ev ne ew ha kurê Ebû Leheb erê kurê Ebû Leheb e lê navê ne Utbe ye lewra Utbe meşhûr ew e ku musliman bûye nexwe ev yan Uteybe ye yan jî navê Leheb xwe ye yanî. An Utbete bn Ebî Lehebin meşhûr Leheb ne muhtemel e Leheb çima navê kurê xwe dênê Leheb yanî îhtîmala mezin ew e Uteybe ye. An Uteybete bn Ebî Lehebin em karin pişê wê dê yê xwarê jî bixwînin ger wext çêbê. An Uteybete bn Ebî Lehebin we kanet tehtehu bintu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem keça Pêxember pîreka wî bû eradel xuruce île Şamî feqale Leatiyenne Muhammeden, peyt beriya ku herê Şamê, beriya ku derkevê seferê, dibê leatiyenne Muhammeden feleûziyennehu, ez ê dilê xwe lê rehet kim, ez ê eziyet û xebera pê bikim. Feetahu feqale ya Muhammedu, Xwedê giravî huwe, yanî ew Uteybe, kafirun bin necmi îda hewa, yanî te gotiye we necmi îda hewa madallah sana te ev xwendiye, ez kafirê bûyî necmî me, we billezî dana fetedella ku Cibrîl e, ce summe tefele fî wecihî Resûlullah sallam haşa tif kir we redde aleyh ibnetehu we telaqeha û keça Pêxember sallam jî îade kir û telaqê da berda û got min ez nabim em bin zavayê te û min keça te nabê. Feqale Resûlullah sallam Allahumma sallit aleyhî kelben min kilabike ya Rabbî Tu kûçikekî ji kûçikê xwe, sayekî ji sayê xwe, tu musalletî ser vî zalimî bikî. We kane Ebû Talibin hadiren, Ebû Talib jî li wê dê balî bû, fewecime leha, mantiq mehzûn bû ji wê kelîmê, çunku birazî wî ye, we qale ma kane aghnake ebne exî an had da'wetî, yanî xwezî te tiştekî dî bigota, xwezî te ewqas giran bêduayî lê nekira, lê fereca Uteybetu îla ebîhî fexberehu, Uteybe çû ba bavê xwe got, wela durum ev, ev, ev e. Dîsa jî yanî wekî bê dewam kirin fe summe xerecû île Şamî babî jî pêre ye fe nezelû menzîlen fe eşrefe aleyhim rahibun mine'd-deyrî ji dêrekî rahibekî hat ba wa fe qal lehum inne hâzihi erdun muslihatun got heyra ev ciyê ku hûn vêga tê de sekinîne ciyekî zehf heywanên mufteris Ev dirinde bi heywanên dirinde yanî yê ku însana dixwin û însan wekî hirç û gur û em bên şêr û piling ev li vê dê zehf in. Îcar got, Feqale Ebû Leheb li eshabihî eğîthûna got ya ya me'şera Qureyşan zêde got wela ez îmdadê, îstimdadê ji we dixwazim alîkariya me bikin fe innî exafu ala ibnî da'wete Muhammedin lewre ez ditirsim ku bêduaya Muhammed aleyhisselam qebûl bibe yanî ez ji wê ditirsim çunku ewî bêduayî lê kiriye. Divê fecema'û cîmalehum we anaxû hewlehum yanî ewa jî temamê devehê xwe anîn û dora Ebû Leheb û kurê wî wekî bê dorpêç kirin we ehdeqû bi Utbete bilxusûs Utbe gotin em nahêlin tiştek jê bibe Feca el esedu lê bilê şêr hat yeteşemmemu wucuhehum yanî bêhn dikir ha yanî wisa diçû ber rûyê wan bêhn dikir dûka ka kîjan e nêçîra min hetta darebe Uteybete feqetelehu. Ve qale Hassan dibê men yerci'il ame ila ehlihî dibê kî îsal yanî bizivirê bal Ehlê xwe yê bizivirê, lê belê yerci, lê belê fema ekêlu seb'î birracî, lê yê ew ê ku bûye xwarinê, xwarin ji bo sebua, ji bo heywanê mufteris, ew nazivirê. Yanî ev jî delîl tîne ku ev e çi ye? Ev e ku ev însan sebu'ê wî xwariye û malûm ev rîwayet anî delîl ji bo çi? Delîl ku ev e kafirun bin necmî îza hewa di wê de de derbas dibe. Lê malûm di wê de de îhtirazekî tîbî heye, dibê ev rîwayet Xwedê giravî mewdû e û filan. Îca di wê de ew dibêje haşiya li ser tehqîqa li ser tîbî dibê na, dibê ev ne mewdû e û. Ne ku rîwayeta ji teref şîîya tenê ye, ehlê sunet jî ev rîwayet hatiye kirin. Lê belê du'fî tê de heye. Yanî zehfê alima gotiye belê daîfî tê de hebe. Mumkin e di temamê efradê wê ne elfazê wê tev ne sehîh be. Lê belê qisse bi xwe meşhûr e û hatiye rîwayetkirin. Em wextê me hebû em ê bixwenda ew dirêj e hinekî. Îro Remezan e jî û bila îsa îs ama vêga bes be înşallah. Me xwend me got wennecmî îza hewa me xwend. Wennecmî îza hewa. Belê. Emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Emanetê Xweda bin inşallah.